Unsa ni nga putay ganente? Dinuguan sa manok. Okay. Dinuguan sa manok. Cook by Antinita. Happy birthday day kang Mercy. Mers, happy birthday. I-edit na ko niya, no? Dinuguan ng manokin. Oh, kaneo. Tara, natulog oh sa ligando. Yeah. Oh, napadire oh. Happy birthday day Mers ha. Makatilog yung mong birthday Mers ba? Oh, kane. Ikaw tayo, may mensahe ni mo kang Mercy te. Happy birthday. Happy birthday nak. Good health. Always good health. Ako po. Oh, napre mo kichika dayo. Happy birthday, Ning. Good health. Ikaw Gol, wala kay comment kang Mercy Gol? Wala kay kuan ni Mercy? Oh, happy birthday na lang, Nat. Wow.